Iu-Mienh Fun Channel, buangh meih mbuo mangc gaax zoux hnyouv ih hnoi. Naaiv, yie mbuo maaih wuov mienh guaa oc. Mienh guaa, guetv guaa, ih hnoi naaiv guetv guaa mienh muoz-doic. Caux yie mingh mangc gaax yie mbuo guetv guaa nor oc. Guetv daaih nzangc mv nzangc nyei, jiex ndau wuov diuh ziux bun mbuo mangc oc. Laengz zingh mbuo mangc oc, mienh muoz-doic, mangc gaax guaa nor oc. Camv dingc loz naaiv. Mangc gaax haaix nor. Gan jienv mingh mienh muoz-doic, mangc liuz buatc kuh mangc naaiv, mbuo zatv like, zatv share, zatv subscribe bun. Yie mbuo deic-bung maaih maaih guaa longx nyei lorqc. Nor naaiv mangc maah. Ninh paaix naaiv. Nor mv haaix nzueic naaiv, mangc gaax. Uv, ngoi yangh hongc siqv, hongc dong dong. Siou jienv guangc nyim. Mangc gaax guetv duqv naaiv naaiv. Guetv guaa. Haaix deix guaa naaiv? Maaih deix mbuo ganh zuangx daaih. Naaiv maaih deix wuov zoih siouc aqv. Dangc zoih siouc aqv, yiem คลองสามัคคี wuov. Bun daaih, naaiv maaih diev mbuo zuangx deix naaiv, camv sutv. Mangc gaax naaiv. Zeiz hungh heuc. Naaiv mbuo guetv daaih naaiv zoux. Yie mbuo deic-bung naaiv mienh muoz-doic, zorqv guetv daaih naaiv daaih gorngv liuz hei jienv wuov freezer oc, hei jienv ตู้เย็น naaiv. Nduov wuov yie mbuo nyanc, haaix zanc ninh mbuo oix nyanc zorqv daaih nyanc naaic. Guetv mangc gaax nyei, zanc hnoi guetv. Mienh muoz-doic aengx maaih yietc nyungc oc. Yie buatc jaax a'kaav gorngv mbuox meih mbuo yiem, yie mv haiz jiex lorqc, mv diuh gouv naaiv, mv baac meih mbuo yiem Janx-Taiv, Janx-Laauv, meih mbuo yiem Vietnam, meih mbuo haih longc duqv zuqc. Ninh mbuo gorngv mbuox guaa naaic oc, guaa naaic mbuo gaeqv yiem ndeic gaeqv daaih naaic, zorqv wuov mbiauz-nqaauv daaih mbuo beu jienv naaic mbuo wetv oc, wetv kuotv njiec ndongc cing-mborqc fai gauh ndo deix cing-mborqc naaic liuz, zorqv naaic deix ga'naaiv naaic beu jienv hnangv mbuo opv norm ziqc biouv nor naaic, zorqv nie biopv ndipc mi'aqv. Yietc hnyangx naaic se nyanc se longx nyei nor oc. Guaa naaic mv waaic naaic oc. Yie buatc ninh mbuo gorngv hnangv naaic mv baac yie nor yaac mv duqv seix jiex mv baac mienh muoz-doic meih mbuo haaix dauh nduov wuov yiem zuqc naaic deic-bung maaih ziangh hoc naaic, nduov wuov seix zoux mangc gaax maah. Mangc gaax guaa korqv guetv duqv ziex norm guaa diuh nzaaux bun mbuo mangc, guetv ziex norm maaih duqv mbuo naaiv. Camv sunv lorqc. Nor napv mau nyei nor, nor napv mau nyei. Diev mingh nzaaux guaa kuqv mangc gaax maaih ziex norm nzorng naaiv. Gan jienv mingh cin nzangc baeqv kinv nyei mienh muoz-doic. Haiz nyei zouv daaih dapv mangc gaax nor, muoz dapv naaiv. Nyungc huaav deix niaa. Deix norm niaa. Hnangv naaiv oc mienh muoz-doic, naaiv hietv nyei. Aengx meih zoux dapv wuov haaix nor zoux? Yie mbuo dapv gorngc, muoz-doic dapv gorngc nor mangc gaax nor. Nor napv mau nyei naaiv. Sormv nyei naaiv. Mangc gaax ziex norm, yietc norm. Guaih nor lapv jienv funx i norm, buo norm, biei norm, biaa norm, juqv norm, siec norm, hietc norm. Hietc norm guaa, gaax haaix dauh gaengh gaengh da'norm da'norm. Hietc norm guaa mienh muoz-doic. Liuz guetv duqv mbuo naaiv naaiv dangh ninh dapv gorngc oc. Dangh jienv bun maaih nongc buoz wuov. Naaiv ninh nor dapv naaiv mienh muoz-doic. Gorngc naaiv dapv naaiv naaiv, mv zeiz weic haaix diuc mienh muoz-doic. Maaih hlo lorqc, maaih mv longc naaiv dapv daaih bun yietc donx wuov. Naaiv dapv jienv ตู้เย็น. Nyanc yietc donx hnangv wuov. Zanc zoux nor a'leiz hnangv naaiv zoux. Mv zeiz nor maaih nyei lorqc, maaih gorngc hlo nyei lorqc, mv baac mv oix dapv. Benx zuqc mbuo dapv ตู้เย็น wuov ninh, wuov ninh caux ninh gitv nyei ziangh hoc wuov, zorqv cuotv naaiv ninh aqc duqv wuov yuqc nyei, yuqc daaih yaac nyanc mv nzengc wuov, liuz ninh mbuo hnangv nor zoux. Naaiv dapv duqv. Zorqv bun maanc dangh jienv. Ok, mbuo daaih gan jienv mingh dangh geix mbuo haaix nor dapv muotc naaiv, haaix nor dapv naaiv, camv deix zorqv zuotv zorqv zuotv mbuo. Maaih haaix nyungc mienh muoz daaih mbuo maaih haaix nyungc za'eix fai dapv guaa naaiv, meih mbuo zoux jiex deix, hitv deix buatc naaiv mbuox gaax yie mv hiuv duqv nor zoux lorqc. หมดปัญญา, mv maaih cong-mengh haih zoux daaih haaix naaiv, hnamv cuotv haaix naaiv. Mv bunh naaiv daaih duqv ziex gorngx aqv. Ok, mienh muoz doic, zoux ga'naaiv nyanc lorqc, gaanv orv lorqc, ngongh orv, mienh muoz doic naaiv, zoux ga'naaiv nyanc, hnyouv sie, aanx maanz lorqc, daaih cie guangc wuov haav mbuo janx zorc, zoux lai nyanc liuz daaih mingh zorqv cie nor, mienh muoz doic. Nyanc, zorqv ngongh orv ga'gaatv daaih nor daaih, lorz ga'naaiv jienv opv daaih. Yietc ndunh ndunh nyei naaiv, zinh hlo mienh muoz doic. Hlo ndunh naaiv. Mienh daaih dapv guaa wuov, mv daaih dapv guaa wuov. Dapv guaa, dauh gaatv orv, dapv guaa. Dapv duqv ziex gorqv ga'naaiv. Yie mbuo deic-bung daaih naaiv haaix nor mienh muoz doic aqv. Oix nyanc naaiv daaih zorqv guaa naaic, daaih a'saic wuov ga'naaiv namx haaix tengx mbuo zoux hnangv, mv zeiz naaiv mv haih duqv lauh aqv. Orv yaac fih hnangv nyei mienh muoz doic. Mbuo maaiz daaih naaic mbuo, yie nor yie mv mingh hei maaiz orv naaic yie mv maaih camv lorqc. Yie maaih gaux nyanc donx i donx camv daaih mbuo naaic mv oix wuov. Benx zuqc wuov janx daix la'hieh jienv duqv ndongc lauh nyei hiuv wuov mienh muoz doic mbuo mingh maaiz daaih, maaih taux biauv yie zoux nyanc naaic yie mv oix liouh wuov. Ninh lauh jienv mingh daaih loz jienv mingh hnangv oc. Hnangv naaic. Gaatv orv mienh muoz doic naaic. Gaatv daaih orv liuz, gaatv daaih orv liuz mangc gaax ninh haaix nor. Mv haih zoux lorqc mienh muoz doic, mv duqv haaix nor zoux nyanc hiuv duqv. Nyanc nyei jauv nor mv fih hnangv, yietc dauh oix hnangv, dauh oix hnangv wuov. Yie naaiv guai zoux. Maiv mienh caux nyanc mienh muoz doic ganh hnangv. Haih gorngv m'sieqv dorn yaac mv nyanc, fu'jueiv yaac mv nyanc. Mbuo ganh hnangv, mbuo ganh nyanc. Mbuo yaac zuqc nyanc nyei. Ih jaax lungh ndiev mv hnangv loz-hnoi. Loz-hnoi naaic meih zuov ziangx lai-hnaangx oc, hmuangx doic faaux die mingh njorqc njorqc. Nyanc ih zanc mv zeiz loh, mienh muoz doic. Fu'jueiv hlo deix fu'jueiv mingh ganh yiem. Mv zeiz gorngv mv oix domh mienh mv zeiz. Norm lungh ndiev naaic hnangv naaiv, caux domh mienh yiem duqv naaic mv duqv nyanc aqv. Domh mienh yaac maiv haih uix mv duqv. Daaih zuqc mingh zoux gong loz-hnoi mbuo deic-bung aqv. Maaih fu'jueiv hlo oc, dorngx jaa bun jaa wuov. Ga'mienh cuotv zoux ga'mienh liangx-ndeic wuov, mienh muoz doic, ih zanc mbuo deic-bung aqv, liangx-ndeic mv zoux aqv. Ninh ganh nyungc. Lorz duqv gong daaih nor mingh nyei wuov, dongh naaic daaih bun fih hnangv, hnangv yaac zuqc bun. Ok, mienh muoz doic, gaatv ziangx loh, dangh ga'yie nor zoux nyanc oc, gan jienv mingh oc. Wuov ga'naaiv ndaang, gaatv biouv, biouv-sutv, biouv-sutv norm. Zaqc nqaang caux se jorm nyei, mienh muoz doic, gaeqv daaih ga'naaiv ndaang, gaeqv daaih gaengh ka'ndau daaih naaiv, caux jorm nyei naaiv. Gaatv laengz jienv. Dauh opv daaih seix gaax. Gaatv deix ndaangc. Daaih mingh lorz wuov cong. Gaatv ziangx cong naaiv. Gaatv daaih naaiv. Orv, naaiv daaih nongc ga'naaiv ndaang camv deix, goiv duqv ninh qiex, nyungc-nyungc orv ninh daaih maaih wuov, maaih nziaaux nyei oc. Wuov maengx daaih dapv wuov guaa, mv daaih zoux orv. Daaih nyanc guaa, daaih nyanc orv mangc gaax haaix nor. Mv juangc. M'sieqv dorn mv longx daaih nyei muoz-doic. Ninh mv nyanc orv nyei. Mbuo haaix daaih gorngv ih ganh nyanc hnangv naaic hnangv naaic. Ninh gorngv fu'jueiv yaac mv nyanc, ninh mbuo ganh nduqc norm hnangv, nduqc norm mienh nyanc hnangv nyei. Nor. Domh cong, domh cong, domh cong jiex mingh. Yienh si yaac gaatv ziangx nyei muoz-doic. Ziangx gaatv ziangx si. Domh cong. Zuqc naaiv dapv daaih domh cong. Domh cong dapv benx norm. Nor. Mingh lorz funx, gaengh gaatv funx hietv, gaengh hietv funx. Cau ga'naaiv ndaang mingh muoz-doic, cau ga'naaiv ndaang ndaangc. Naaiv. Ceix, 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 ceix. Hietv jienv hmei. Cau ga'naaiv ndaang laaix yangh deix dien. Liuz, maaih maanc hietv orv. Hietv dien hmei hnangv, hietv hmei camv muoz-doic. Naaiv maaih ga'naaiv ndaang nor ninh maaih mbouh sung, zaaih nqaang, biouv-sutv, normh, ih zanc deix naaiv. Caux jienv wuov funx oc, mv deix naaiv. Naaiv, yangh deix lo hietv orv lo muoz-doic. Sai ba'laiv nor. Ok, mienh muoz-doic, hietv naaiv hnangv muoz-doic. Yie naaiv dongh deix laatc liuc hietv. Maiv haaix nyungc hietv, mienh muoz-doic, hnyouv dingc nyei mienh nyanc hnyouv nyanc dingc, mv mbungh mbienv naaiv. Hietv naaiv nyanc gueix naaiv oc, mienh muoz-doic, naaiv gorngv se gorngv yie oc. Yie haiz kuv nyei yie mv tiuv aqv. Nyanc naaiv hnangv. Oix nyanc camv hietv camv, nyanc zoqc hietv zoqc ga'naaiv, ga'naaiv yiem mbuo eix oc. Ok, mbuo naaiv ndaangc. Guon jienv norm. Caux norm. Hietv mbuo naaiv nyungc muoz-doic. Mv hietv camv naaiv lorqc. Yie mv hietv ผงชูรส. Jiex daaih taux naaiv. รสดี. Ih hnoi mingh jiex maaiz ndau gorqv wuov mbuoqc mv gaengh hietv, mv gaengh koi. Hietv camv daaih wuov mienh muoz-doic, maiv nyei nzauv daaih naaiv, duqv nziex camv haic, zungv hiuv loh. Jiex daaih naaiv, taux dauh naaiv, norm mbuoqc nyei naaiv, zuqc hietv camv oc. Forng forng daaih oc mienh muoz-doic. Baac gaux aqv. Aa yo, yietv cauv daaih dangh hnangv, mv zuqc cauv lauh. Naaiv, nor naaiv, muoz-doic hietv nzoih ga'naaiv ndaang hnangv. Liuz naaiv maaih mbuo naaic hnangv, muoz-doic hietv mbuo naaic hnangv. Naaiv, อร่อยจริงๆ Seix ga'naaiv nongc buoz, nongc buoz. Oi, jorm daic hoi. Mienh muoz-doic, lamh daaih lamh muoz, ดูสิ Ziangx lo mienh muoz-doic, สุกแล้ว. Nor, yie zouv naaic taux naaiv opv, naaiv mbuo heuc nyei opv fai heuc nyei mienh muoz-doic naaiv. Opv daaih nyanc lai hnangv. Ok, ziangx mienh muoz-doic, เรียบร้อย โรงเรียนจีน แค่นี้แหละ สุดยอดมากๆ แซ่บอีหลี. Ok. Yie zorqv ziangx lai, guetv guaa yie zouv lai, mienh muoz-doic. Gan jienv mingh oc. Nyei ziangx aqv, ganh ninh duqv ziex, yietc, i, buo, biei, biaa, juqv, siec, hietc, hietc, nduoh, 10, 11, 12, 13, leih mv duqv 16, 17 mbuo lorh mienh muoz-doic. O, naaiv mv baac duqv zoux nyei oc. Guetv duqv ziex norm guaa nor, cingx saa wuov saa liuz mv mengh la'kuqv nyei aqv. Duqv camv lorh mienh muoz-doic. Mv zoux yaac mv duqv nyanc. Oix nyanc daaih zuqc zoux kouv, daaih zuqc diev, diev jienv zoux. Mv zeiz hnangv naaiv zoux nor, naaiv ninh yaac, ih hnoi ninh yaac sormv nzengc aqv, mienh muoz-doic. Naaiv mv baac maaih nor eix leiz bun mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic haih nor zoux daaih haih nyanc duqv lauh oc. Hnangv mbuo deic-bung nor yaac ganh nyungc oc. Ok, gan jienv mingh oc mienh muoz-doic. Gan jienv mingh mangc gaax dangh yie zoux nyungc. Naaiv ninh dapv liuz mv deix ziangx lorh mienh muoz-doic, guetv guaa nyei jauv daaih dapv guaa daaih mbuo naaiv, mienh muoz-doic, mingh nyanc hnaangx mangc gaax naaiv. Huon huon naaiv zuotc daaih naaiv. O, mienh muoz-doic, nyanc hnaangx loh. Nyanc ziangx hnaangx liuz dangh zuqc mingh zorqv cie maiv lamh daaih zoux janx heuc mv bei. Naaiv daaih cingx nyanc hnaangx oc. Nyanc lungh ndorm lungh aanx yietc donx naaiv, hitv naaiv zungv ziex dimv aqv. Buo dimv mv hiuv loh. I dimv yaac hiuv loh. Cingx nyanc muoz-doic. Kuv nyei lorqc naaiv. Hnoi dauh zuqc dapv jienv gauh ziangx. Gauh nyanc hnangv. Ninh nyanc orv, ninh nyanc guaa. Yie yaac mv zeiz nyanc guaa. Bun nqoi nyanc mienh muoz-doic. Kuv gau, kuv gau. Fun nyiemz, janx gorngv nyanc fun nyiemz za'ndie nyei. Zueiz mv baac div nyanc. Kuv nyei. Lamh daic lamh waac, opv mienh muoz-doic. Opv orv. Zorqv wuov domh cong, caux jienv wuov, mbuo ganh jalapeño wuov, domh fanh-ziu aqv, caux jienv naaiv wuov, norm naaiv, domh fanh-ziu, mv nyungc fanh-ziu naaiv mv mbiaatc wuov, caux jienv zoux daaih nyanc, opv daaih kuv nyei, opv. Lai naaic jangx yie opv yopv hnangv. สุดยอดจริงๆ Kuv nyei. Kuv horc. Ziangx aqv, meih ziangx aqv. Aa, duqv ziex ndongh. Yie gorngv 18 ndongh naaiv. Maaih nyanc maaih hopv maaih camv nor. Duqv 15 ndongh naaiv muoz-doic. 15 gorngv. Naaic mv baac gorngv nyanc nyei mienh mv duqv lauh lorqc. Meih zorqv yietc gorngv daaih naaic, meih bun ninh yuqc daaih yietc donx nyei wuov. Nyanc 15 nzunc hnangv. Ziangx nyei. Kuv horc mienh muoz-doic. Ih ganh zuqc dorh nyanc hnangv. Za'gengh maaih mueiz. Ok, mienh muoz-doic, ih buangh mbuo nzengc mbuo naaiv oc. Norm clip buangh mbuo nzengc mbuo naaiv, hitv dangh zuqc zorqv cie maiv bei. Ih buangh mbuo nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc. Laengz zingh mbuo zorqv like, zorqv share, zorqv subscribe, mienh muoz-doic. Mbuo daaih dauh baengh orn nyei, kuv gau naaiv. Feix duqv meih mbuo mienh muoz-doic duqv caux yie nyanc oc. Mienh mangc gaax gengh hnangv yie gorngv wuov fai mv hnangv oc. Yie ganh nyanc hnangv, mv baac gengh kuv lorqc muoz-doic. Ok, buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo bieqc daaih mangc oc. Mangc liuz gorngv buatc oix mangc nyei, tov mbuo daaih zorqv norm like, zorqv share, zorqv wuov subscribe bun oc. Yie buangh mbuo nyei dieh norm clip. Ok, mbuo naaiv hnangv mienh muoz-doic aqv. Buangh mbuo nyei dieh norm clip. Bye bye.